Annyeonghaseyo, Korean Cultural Center Indonesia bersama National Gugak Center kembali dengan pertunjukan Sound of Korea. Pada pertunjukan kali ini menampilkan Arirang. Arirang adalah lagu rakyat Korea yang memiliki lebih dari 60 versi dengan 3.600 variasi yang berbeda-beda. Arirang juga sudah terdaftar ke dalam UNESCO pada tahun 2012 ke dalam daftar warisan budaya tak benda. Selamat menyaksikan.